Ho Somaj live pe ta añ apia Bhim Bikram Budoli saben ko ge ikri jiman te johar ondo eladar. Ela bu tisinge moton ko perku ayumia. To nen bitere abu KISS, Kalinga Institute of Social Sciences, Deemed to be University Bhubaneswar re abu mantan professor of practice rukate mantan Professor Hirla K.C. Biruli saheb tekin ujuyen te abu patuwa ko es pore hon ko kin padhaw ked kua ondo akine gyan marsal waran chitit re akin padhaw arsal keda. En songe te akin ho inta riya agami din re chilike huba mente ina kin jagar sal keda. Ondo nen bitere abu 17 July 2022 re All India Ho Language Action Committee pe te mendo kenya huba kana abu Sanskriti Bhavan okona Keonjhar Odisha disum re huba ina mente saben ko ko ela dara kat kua. Saben committee ondo aira marang marang songothon ko enren kormokorkota ko che gomke chomke ko saben ko kenya kana. Endo dura haga misi ko inta abu hundi juni kete abu somaj riya ayarpa ondo hayam riya chi bhasa riya chiti riya ladai re inta re abu saben bu jogodan bu emia agami din re chilike abu enen waran chiti 8th Schedule of Indian Constitution okona 8B onusuchi re bu samil ichi ondo abu galang ichi. Nen bitere khobor bu ayum kedi che social media kore ar dari ren singer okon kin abu dureng tan kin legendary mantan Hirla Mongol Bhandar saheb tikine jibon jodi akin hospital re, SUM Hospital Bhubaneswar kin admit lena ondo inare akin sojog chi denga kin nam ken re agu Ho Somaj paete saben pore, Ho Somaj paete es pore songothon ko ondo mantan gyani guni ko denga ko em keta akin operation successful hubaena ondo ayar par bugin rikin taina mente kin BTM kin chala kada. Ondo khobor bu lelia chi nen bitere abu social media re es pore viral na abu Ranchi Biswabidyalaya re okona Jharkhand pa re abu research chi hontan research misi kui tekin abu waran chiti te enga hayam te research paper kin olda mendo ina university re kako grant kida chia enren guide ko professor lecturer ko ina kako check da ide ondo ina Devanagari te ol kete huju ben ko men kida. Es ugi uriya kaje nina akin pehli bar abu university che abu Ho ko paete nina mendo enga hayam riya porichoy ju okona ladai re akin ina riya akin gorbo re kin emda mendo akin intare kakin kako ela dara kine. Ina duk riya kaje abu dular haga misi ko abu somaj ren songothon ko bu ina bu chirgili ache chikete nina riya obohela che abu kako lel butene ina ko tayom bage butene. Endo nina abu saben kua denga taine abu Jharkhand pare abu mener do marang marang songothon ko abu ete turtum pitika kada che abu Ho Somaj Mahasabha, Ho Somaj Yuba Mahasabha ren songothon ko ako nina riya ar pachilike tadarak ko che ako ina ko margdarshon ko eme ka mente ko ardas ko tana. Ina mente dular haga misi ko akine nina es marang nina do ladai china che abu ar ko nina riya example bu lele re do abu Odisha disum re abu na North Odisha University okona na Sri Ramchandra Bhanja Dev University uba kana Baripada Mayurbhanj re. Enro inka ge abu Santal haga ko mendo ako Olchiki te mendo research paper ko olda mendo ina kako check lekte akin direct ge Supreme Court che High Court re kin case kete ina akin degree hubaina ondo dayine ina mendo esu gorbo riya kaje. Inka ge abu nika ge abu university kore che abu research kore abu enga hayam te bolke te abu sorkar ondo intaren rajyapal che abu mukhyamantri ko ondo kendra sorkar ko akowa drusti ente ba akorson ko abu enga hayam re chilike ar ostoma onusuchi re ina galang ichi ondo raka ichi o mente ina enga hayam ko te abu olete esu goroj mena. En dular haga misi ko nimiling jagari chi ape man ko nina sohojog chi abu enga hayam riya jo patu ko ayar pate ko seno tana ondo ina mane sorkar ko talare chi diku ko talare ina uduk marsalo tana ina lagid abu sohojog niyat bu taine ekota bu taine ondo agami din re abu enga hayam chi abu chi jati abu chiti jorong jite uga. En dular haga misi ko mar akin japa japa ren haga misi ko judi mena akur do akin manosik ko chi akin jeti ge denga dayo ba higher authority ko lo okona chi university ko lo akin chilike ina riya mulyankon chi okona check ba om ondo akin bani tekin ayar par kin akin padhaw kin raka rikeya. Endo pura idika hajar ke to mar nika ge abu songorsh tai kino ka Ho Somaj jorong ji, jorong ji, sudri abu Ho Somaj ol padhaw te. Saben ko ge mar leltan re esu pura ikri jibon to GBTM. Ondo jodi last jong bu leltan endo nen channel jodi oko ka bu subscribe tere endo anja ta anja subscribe ondo like comment ke te chiliken video ko bu aguya ayar pare en video chi ondo chiliken information ko bu aguye okon ho ko tare chilike bu beta dai ina ko comment madhyam te bu ol ke te ale utsaho bu badai. Saben ko ge ikri jibon te johar ondo BTM.